12 December 2025 Lairo Chintembo amene ali a spokesperson a Malawi Police Service apanga confirm kuti anduna akale komanso a running mate a Malawi Congress Party pa chisankho cha 2025 16 September elections a Vilumbiko Mumba amangidwa ndithu. Sana yankhule zambiri angonena kuti eya tikuwasunga mchitokosi cha polisi komano pa arrest warrant ikusonyeza kuti a Vilumbiko Mumba amenewa amangidwa kamba ka mawu amene adayankhula pa press briefing ija yotchuka ija ankati we got this nthawi ya masankho. As of now zikudziwika ndi zomwezo ngati pali zifukwa zina tidziwa pompano akakaonekera ku court. And Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda amene wande I think palibe warrant kapena warrant ilipo ife sitikudziwa komano nawonso akazipanga surrender ku Lingadzi Police Station kumeneko ku Lilongwe. Ndeno zambiri kapena kuti ma update ena otsatira tikhala tikupasani ngati simunatipange follow mutipange follow, ngati simunatipange subscribe panga subscribe kuti ma update amene akubwera tikupaseni. Chatting.